Geubi iman dan geubi saboh keuyakinan nyang geukheun bansa Islam Aceh. Pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe, bék tupéh jaroe gaki bansa Aceh nyoe beudigisa keulayi bak delat Allah. Kon delat Soekarno, kon delat pilkada, kon delat parlok dan kon delat parnai. Nyang keudua, seulaweuet dan saleuem di akhé buleuen Rabiul Awal nyoe. Buleuen nyang paleng mulia, buleuen lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah beserta keluarga dan sahabat. Geutanyoe taucapkan seulaweuet, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan dengan berkat para syuhada geutanyoe, mudah-mudahan cita-cita para syuhada geutanyoe pih bék tuwoe teuh meumandum aneuëk bansa Aceh beujeuet keu saboh bansa nyang amanah. Karena setiap mantong tameunafah geutanyoe nyoe beujeuet keu bansa nyang amanah. Amanah nyan, nyan teumasok meumandum lat batat kayée batée geutanyoe nyoe beugeujeuet keu bansa nyang amanah, amanah Islam, amanah buet teuh, amanah haba teuh, amanah pokok jih ka itamong mandum. Meunyoe bansa nyang amanah hana teujadi pengkhianatan di Aceh. Berarti setiap teujadi pengkhianatan di Aceh nyang geukheun bijéh-bijéh hana amanah. Jadi ulôn lakée bak ureuëng droeneuh supaya jeuet keu bansa nyang amanah, peue nyang geucita-citakan oleh para syuhada geutanyoe nyang ka reubah lam seueh prang. Ka meureutôh ribée hana soe boh yum, taboh yum malam nyoe deungon kalam Allah nyang geukheun Fatihah sigoe sapo beubeurkah dan beumeuteumé pahala syahid, pahala syurga dan di geutanyoe pih bék tupéh jaroe gaki. Ulôn lakée bak ureuëng droeneuh secara ikhlas neubaca sigoe sapo Fatihah keu para syuhada geutanyoe, beutrok cita-cita para syuhada nyan bak Aceh merdeka, bibeueh dari segala bansa murka di ateueh rhueng donya nyoe beserta lamiet-lamiet jih beujiôh dari bumoe Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Alladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia Teungku Hos ureuëng po rumoh, ka lheueh neubi watée keu lôn. Nyang ulôn peumulia rakan-rakan meumandum, aneuëk muda, soe mantong nyang mantong cinta keu Aceh, khusus jih di dalam grup nyoe dan pat mantong ulama geutanyoe nyang na mantong sipat sidroe-droe sapat treuk di ateueh rhueng donya nyoe, khusus jih di Aceh, tapeumulia. Tapi hana tapeumulia geutanyoe teungku-teungku nyang seumah Pancasila. Lôn lakée meu'ah bri that ureuëng droe. Setiap berafiliasi di keureuja saban, berkolaborasi kan dengan penjajah nyan bagian daripada antek penjajah. Sekalipun titel predikat jih meulimbot-limbot, peu keuh hana meulimbot-limbot, peu keuh di dayah, peu keuh di kampus, peu keuh lam kantô, ateueh nan ka dikeureuja saban ngon penjajah, bagian daripada antek penjajah. Nyan harôh jeulaih lé. Karena peue mantong watée tapeugah teuntang Aceh nyoe, geutanyoe harôh tarék garéh lé. Meunyoe hana tatarék garéh, hai lôn lôn ulang-ulang. Sabab iman dan takwa sidroe-droe ureuëng nyan keutika ureuëng nyan ka ditarék garéh. Sabab hana toleransi di dalam beragama. Neubaca surat Al-Kafirun beugét. Nyan surat nyang keuneulheueh nyan, "Lakum dinukum waliyadin." Ha. Jadi arti jih agama jih keu jih, agama geutanyoe keu geutanyoe. Hana akan taseumah jih nyang jih seumah, meunyoe hana taseumah nyang tanyoe seumah. Jadi neubaca surat Al-Kafirun beujeulaih, supaya peue nyang tabicarakan uroe nyoe bék dipropaganda lé bijéh-bijéh lamiet, lé antek-antek peunjajah. Uroe nyoe ka lahé beurbagai isu. Tapi deadline jih menyangkut dengan pilkada. Pilkada nyan ipeugah piléh peumimpin. Pane peumimpin nyan? Nyan kan penyelenggara pemerintahan sipa-i, meunyoe takalon dari garéh peujuangan geukheun lamiet peunjajah, jaroe gaki peunjajah. Kan peumimpin nyan, peumimpin jih hana masa jabatan dan peumimpin hana yue piléh-piléh droe di, peumimpin hana meulonti ngon lonti politik geukheun. Nyan kan peumimpin. Meuhana soe peutrang lé uroe nyoe di Aceh, ka habéh peubangai dum lé. Sikrek jakrong ngon 10 ribée, ngon 100 ribée, ngon saboh cawan kupi. Rata dayah, rata meunasah, rata nyoe, rata jih peugah ateueh nan peubloe agama, peubloe teungku ka dukung 02, 01, padahai nyan, nyan hana makna sapeue keu negara Aceh, keu Islam di Aceh, keu negara Islam Aceh yang melindungi Islam di Aceh. Karena lôn peuingat sabe, karena lôn hanjeuet lôn rangkul ureuëng droe. Lôn kon lôn rangkul, sabab pakon dalam tata kelola perjuangan hana istilah rangkul, karena tanggong jaweueb nyoe saban. Kan hak geutanyoe tamudeb dan hak geutanyoe tamumati di Aceh nyan hana istilah rangkul. Nyang rangkul meunyoe lôn peugét pesta, lôn peukawen aneuk lôn, jeuet lôn peugah lôn rangkul droeneuh. Beuneujak lôn sanjong-sanjong droeneuh, nyoe bahasa jameun geupeugah geumé ranup kan nah. Watée ka dimé ranup, tamé ranup lom, ka arti jih tamé ranup nyan tabi thée bahwa aneuk geutanyoe tapeukawen. Nyan jeuet rangkul geukheun. Lam perjuangan hana kata rangkul, karena tanggong jaweueb bansa Aceh mulai dari raja sampai rakyat jelata nyan saban. Ha, tanggong jaweueb. Oke, dan hak, antara hak dan tanggong jaweueb banmandum saban, hana beda. Meunyoe istilah demokrasi, one vote, one, bikheun one people, one vote. Arti jih sidroe ureuëng saboh suara. Nyan sistem demokrasi, tapi di Aceh nyan demokrasi jih na, tapi di dalam kaedah Islam. Islam berdemokrasi na, na aturan. Tapi kon demokrasi liberal, kon demokrasi Pancasila, kon demokrasi nyang uroe nyoe nyang dipraktek lé kafé Pancasila nyan. Beudôh sebagian nyang hana muphom politik ka geujak seumah Jawa uroe nyoe. Menyangkut dengan masalah lamiet bunoe, di Aceh hana lamiet. Di Aceh hana lamiet. Nyang lôn teupeue, karena Aceh nyan seuramoe Makkah. Pajan na lamiet di Aceh secara peradaban Islam? Watée geupuwoe bijéh lanang lé Raja Sultan Iskandar Muda, lheueh geutaklukkan, lheueh geubela keupeuntengan Islam Malaka, geupuwoe seubahagian di daerah pesisir timur, bék lôn seubut wilayah, eunteuk teupéh ureuëng. Nyan na bijéh lamiet geupuwoe ureuëng jih, geukheun bijéh Silaturlanang ureuëng jih. Neubaca sejarah. Uroe nyoe ka ibeudôh ata nyan, ka dibela keupeuntengan peunjajah. Eunteuk bék lôn seubut keulompok dan golongan, karena na uroe nyoe nyang takaji dari sejarah, di sinan sigohlom jih hana. Peradaban sigohlom trok Islam di Aceh nyan adalah Hindu. Ha, keunan kalon ureuëng geutanyoe geujak binéh laôt uroe Rabu abéh. Geujak manoe-manoe, geumeuramin bahasa geutanyoe. Nyan cara Hindu. Óh lheueh ureuëng geutanyoe na geujak bu-bu panji bak kuburan, bak kayée rayeuk, nyan ata Hindu nyan, nyan hanjeuet. Jadi hana istilah teut keu meunyan. Uroe nyoe hana lé sang. Ulôn ka treb hana lôn woe Aceh. Sang hana lé peukara teut keu meunyan sigohlom meudoa. Baru jih sigohlom meudoa teut keu meunyan, nyan hanjeuet seubeutôi jih. Dalam Islam pane na ata nyan. Ha, jadi lôn kira poin jih supaya jeuet tadiskusi. Peukara Maluku lôn deungoe meunoe kan di yup lôn. Maluku ditem jeuet keu lamiet Belanda dan Papua ditem jeuet keu lamiet Belanda. Nyan kon karena sukarela, dipaksa menjadi KNIL ikheun, Koninklijk Nederlands-Indisch, tentara KNIL. Ha, nyan keubanyakan jih awak Maluku, Jawa, bijéh Jawa, bijéh Maluku dan Manado. Dit Papua. Nyan nyang neukalon bukti uroe nyoe di Banda Aceh, karena Kerkhof kan teumpat kuburan Belanda, bak simpang Muhammad Jam atau Taman Sari nyan. Nyan hana 17 droe sagai Belanda, laén banmandum Jawa kan. Peue keu London Iréng ikheun. Ya hana. Jadi meunyoe memang Jawa nyoe kon bangsa fighterman ikheun, kon bangsa peujuang, maka watée icok Aceh nyan hana diberjuang. Ngon saboh kalimat paragraf proklamasi Soekarno ipeungeut Abu Daud Beureueh. Abu Daud Beureueh terkecoh kan. Arti jih, karena nyang geukhianati sejarah peradaban Islam Aceh, geukhianati kerajaan Sultan Islam Aceh, akhé jih gobnyan geubri malapetaka lé Allah. Tapi banmandum ka geupeunyata keulai lé droe geuh Paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad di Tiro, 4 Desember 1976, berarti tanyoe taanggap mantong sejarah kelam Aceh nyan akan taselesaikan ketika singoh ka teudong Aceh ateueh nan State of Aceh ataupun Islam negara Aceh nyang geutanyoe harapkan beulahé di Aceh keulai. Sabab aneuk muda uroe nyoe nyan ureuëng peutimang nanggroe. Uroe nyoe hana peue neujak meudawa deungon berbagai propaganda sipa-i. Ka lahé peue keuh RIA, Republik Islam Aceh, ka lahé RAD, Republik Aceh Demokrasi peue kah? Darussalam, Republik Aceh Darussalam. Nyoe banmandum propaganda, nyoe lôn kalon. Karena wali Gohlom iteubiet lam babah wali nyan RAD atau Ria. Malah Ria nyan salah sidroe tokoh nyan geupecat lé wali. Ha, ka lôn peugah bak dua malam nyang ka leupah bak grup laén, mungkin na rekaman lôn. Thôn 86 mantong ka geupecat, meu u Libya hana geubi mé kan. Jadi bèk lôn sebut lé. Jadi saboh treuk fakta sejarah di luwa nanggroe. Bak tanggal 26 Maret 1873, kerajaan Belanda dipeunyata prang kon keu RAD. Peulom RAD nyan mantong wacana kan. Pakiban cara awak RAD singoh, Republik Aceh Darussalam nyan dijak beujuang di luwa nanggroe. Yang dipeunyata prang lé Belanda adalah Negara Islam Aceh, Kesultanan Islam Aceh. Nyan pernyataan prang. Meunyoe tanyoe tapeutamong dalam sistem mekanisme sistem kolonial nyang na di PBB, pakiban cara tatuntut Belanda sementara Belanda hana peunyata prang terhadap wacana nyang mantong meulumpoe cot uroe seperti TikToker. Nyang lôn anggap RAD nyan awak TikToker hana landasan. Jadi dicoba untuk jak robah sistem negara Aceh dengan berbagai alasan, dengan berbagai dalil. Lôn kira nyoe aneuk muda, aneuk muda nyang teungoh di meulumpoe cot uroe, nyang teungoh sesat lôn kira. Ha, pakiban cara tapeugét diplomasi tentang RAD singoh ukeue? Ha, nyoe ka ipeukhem lé Belanda, ipeukhem lé dunia internasional, ya. Jadi, maka peureulée adoe meutuwah, bék meururun lagée butong lanjée, ya. Payah takaji soe peugét RAD nyan, soe peugét Ria nyan. Ha, meunyoe meuseu ureuëng droeneuh dalam TikTok lagée nyoe, jeuet neutanyong nyoe na lôn kan. Meunyoe memang kreueh that, neutanyong rot likot. Tateumenak pih jeuet. Jadi, bék keusan uroe nyoe pernyataan prang Belanda ikheun declare of war bahasa Inggris atau verklaring oorlog 26 Maret 1873 dan pernyataan Megawati tanggal 19 buleuen 5 2003, pernyataan prang Megawati terhadap Aceh nyan kon keu RAD, kon keu Ria, keu Negara Islam Aceh. Jadi, wali gohlom pernah iteubiet lam babah geuh nyan republik. Jadi, nyoe bék jak peusesat-sesat bansa Aceh dengan berbagai TikToker-TikToker sakét ulée, bék lheueh dipajoh ipiep sabe-sabe ka utak ka lheueh, ka jak peugah kon-kon peukara Aceh nyoe bék sesat aneuk muda dah. Lôn teugah peukara nyoe. Ha, karena meunyoe hana ka seutôt rot weueh indatu, dan wali keudroe geuseutôt rot weueh indatu, wali hana geuciptakan negara baru. Negara ka na, Negara Islam Aceh, hukum ka na, ha, peukheun, kanun meukuta alam nyang kheun Al-Asyi nyang geupeujak lé Sultan Iskandar Muda, geuteruskan oleh wali, mana terjadi peralihan dari kesultanan menjadi kewalian negara. Bak tanggal 28 Januari 1874, karena tanggal 25 Januari 1874, ha, lheueh sithon, hana trok sithon, 9 buleuen lheueh peunyata prang kan, meuninggai Mahmud Syah. Sedangkan aneuk geuh Muhammad Daud Syah mantong 11 thon. Karena nyan ateueh keuputusan majlis atau parlemen Aceh, geuangkatlah Teungku Muhammad Saman di Tiro menjadi wali negara keuphon bak tanggal 28 Januari 1874 dan berkuasa kan 17 thon. Meuninggai geuh nyan tanggal 21 Januari 1891, geugantoe lé aneuk nyang tertua geuh nyan. Jadi nyoe peugah haba beusifat fakta. Jadi bék meulumpoe. Aneuk muda uroe nyoe droeneuh ureuëng peutimang nanggroe. Droeneuh ureuëng peuteupat nanggroe singoh. Bék jeuet keu lamiet Jawa, bék jeuet keu lamiet ureuëng-ureuëng nyang ka pungo uroe nyoe, nyang meulimbot-limbot, nyang peunyata droe pilkada damai nyoe jih. Nyan hana, nyan biadab mandum nyoe. Nyan dipeutuwoe sejarah peradaban Islam. Uroe nyoe ka dipeujak sekularisme, Marxisme, Nasakom, nasionalis agama komunis nyang dimé lé Soekarno. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Semoga ureuëng droeneuh beujeuet ta-sharing dengan akal sehat. Bék dijak peubangai dengan berbagai propaganda lé TikToker-TikToker yang di dalam jih na menyusup intelijen dan bin-bin sipa-i nyang haram jadah nyan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah.